te Tiamana. Marama Davidson. Tēnā koe e te māngai. Huri noa ki a tātou, huri noa ki tēnei whare, tēnā koutou katoa. Āe, ā, ka tū au. He mokopuna tēnei o ngā iwi o Te Tai Tokerau, ā, nō reira, ā, nō Ngāpuhi Te Rarawa hoki, ā, whakawhiti atu ki Te Tai Rāwhiti, ā, he uri tēnei nō Ngāti Porou. Tēnā koutou katoa. Ā, ka pōti whakaae ana, ā, te Rōpū Kākariki, ā, i te pire reo Māori nei. Ā, nō reira, ko te tuatahi, i rongo au i tō kōrero, ā, e te Minita Hēkia Parata, ā, me te wero, ahakoa te aha, me tū mātou ki te kōrero i te reo i ngā wā katoa. I mua i taku tū, i noho ahau e whakaaro ana, umm, Ka pīrangi au te tuku kōrero pai, ā, me tū au ki te kōrero i te reo pīkete, te reo Ingarihi. Oh āe, pai tēnā, āe. Ā, i tuhi au i ngā, i ngā tau kua he, ā, kua pahure i, i tēnei kōrero e pā ana ki taku haerenga reo. English slides from my lips like silk and makes rough the sandpaper utterance that is currently my mother tongue. Engari, ahakoa tērā, i rongo au i tō whakaaro rangatira, mena ka noho mataku mātou, ka noho wahangū mātou ngā ihu hupe ki ngā take reo Māori katoa, Ā, ka kei noho mataku mātou ngā ihu hupe ki ngā take reo Māori katoa. Nō reira, auē, ka tū au ki te kōrero mō tēnei kōrero katoa i roto i te reo Māori. Kaua e pōhēhē ko ngā kupu Māori ki ēnei pepa. He kupu, ngā kupu Ingarihi ā, anake. Auē, i titiro au, āe, he pai tēnei pepa, he pai hei pou tautoko māku ki te tuku kōrero hōhonu, āe, engari i roto i te reo Ingarihi anake. Ā, nō reira, tērā pea ka whiu atu aku tari kaimahi ā muri tēnei, kāo, kāo. Ā, nāku tēnei pepa, ā, i hanga, ā, hei pou tautoko, ā, engari, kei hea ngā kupu Māori? Horekau! Horekau ngā kupu Māori ki tēnei pepa. Ā, he pepa e pā ana ki te pere, āe, engari i te, i, ā, i roto i te reo Ingarihi anake. Nō reira, nōku te honore ka tū au, ā, ki te kite i a koutou ngā tohunga reo, ā, ngā kaiako reo, Ngā kaitautoko, ngā kaimahi hoki o tēnei pire, he mihi hōhonu ki a koutou katoa. Tēnā koutou. Ā, ko te tīmatanga o taku kōrero ko te huarahi o tēnei pire. Oh, tuatahi, tērā pea, ā, he mihi ahau Ā, ki a koe e te tohunga, e te taniwha hoki, ko Timoti Kāretu, tērā pea me whakakapi ō taringa ki ōku hapa, kāo, kāo. Ka haere tonu ahakoa te aha. Ā, mihi atu ki tā Pita Sharples, um, mō tana mahi i te tīmatanga. Ahakoa kia mātau ngā kakariki, ā, kia mātau, ahakoa ā mātau āwangawanga, Ā, i tērā pire hukihuki. Hoi anō i aua raru kua puta mai tēnei pire pai ake. Ā, nō reira mihi atu ki te Minita Tururoa Flavell, ā, me te Rōpū Tohutohu Reo Māori mō te mahi whakapaipai. Kia ora, kia ora. Ā, tika ana. E, i ngā wā katoa, i ngā kōrero ā-reo mō te huarahi reo mō tātou o Aotearoa, ā, tika ana ka hoki aku mahara ki ngā piki me ngā heke o te huarahi o te reo. Ā, nō reira, ka huri au, ā, Ki a rātou kua whakamanahia tō tātou reo haerenga, ā, mai rā anō. Ā, mai rā anō ki tēnei wā. Nō reira, mihi, mihi aroha, ā, mihi, ā, hōhonu ki a koutou. Ā, pē, pērā ki tōku kuia nō Hokianga, ā, ko Patricia. Charlotte Grace um, Broughton. Kia ora. Okay. Ha. Pai kia mātou o ngā kākarihi ā, ā, e rua ā, ngā rautaki, te Maihi Māori me te Maihi Karauna. Ki a mātou ko te mea nui ka pupuri tonu te Karauna ki te mahi whakamana i te reo. Ki a mātou ko tērā te mea nui o ngā kaupapa e rua e mahi ngātahi ana te Maihi Karauna me te Maihi Māori. He pai tēnā. Pai kia mātou hoki ka noho kaha tonu Te Taura Whiri me Te Māngai Pāho, ā, ā, ki te tautoko, ki te hiki i te mahi o te Karauna, ā, mō te reo Māori. Pai kia mātou hoki. Ā. Ka tirotiro mātou te mahi, te haere o te mahi Te Mātāwai, ā, pēhea te mahi whiriwhiri i ngā tāngata mō te poari, pēhea te mahi tuku pūtea mō te mahi whakakaha i te reo, ā, ka, ka noho Mātou o ngā kākariki ka āta tirotiro pēhea tēnā, ngā hua, ā, ka aha rānei. Ā, anō hoki, oh, kāo, kua kōrero kē mō tēnā. Ā, oh, ka, i, i tautoko mātou o ngā kākariki ngā pepa tautoko, ngā pepa whakatika, ā, e toru pea. Ko te pepa whakapāha, tuku whakapāho, ā, te pepa tono mō te Karauna ki te tuku whakapāha, ā, nō reira he mihi atu ki, ki, ā, tōku tuakana ko Nanaia Mahuta. Āe, he whakaae ki roto, he whakaae tonu ki roto i te pere, āe he tika tēnā, engari i tautoko mātou ngā kākariki, ā, te tuku whakapāha kē. I tautoko mātou hoki te pepa whakatikatika o um oh, te pepa whakatikatika mō ngā tangata rangatahi, mō ngā rangatahi me ngā wāhine ā, mō te Poari Te Mātāwai. Ā, ka tautoko mātou i tēnā, ā, ki, ā, anō hoki, ka tautoko mātou ngā kākariki, tōku pepa whakatikatika, ā, ki te hanga arotake motuhake. Āe, kei te mōhio ahau he arotake tonu ki roto i tēnei pire, engari he arotake o te Karauna, Karauna kē. Ā, ki ahau, ki a mātou, ā, i kaha rawa atu te arotake mana motuhake ki tēnei te arotake Karauna. Auē. Āe, āe, āe. Um. Kei te mōhio mātou ko tēnei te tīmatanga noiho. Ai, kua tuku kōrero pērā ki te, te whakaaro ko tēnei te tīmatanga noiho. Kāore tēnei te mutunga o te reo. Kāore tēnei te katoa o te haerenga mō te mahi whakakaha i te reo. Ā, nō reira, ā, he. Hoki mai ki ahau ināianei. Ka taea e aku tamariki katoa, tokoono, Ai ai ai, ki ō karu ai he tamariki tonu ahau, ai. Ngā tamariki tokoono ka taea e rātou te mātakitaki, te rongo i ō rātou māmā te tū ki roto i tēnei whare e kōrero ana i tō rātou reo tūpuna ahakoa taku wiriwiri, ahakoa te hapa katoa. Ā, nō reira, he. He pai ki ahau tēnei mahi ō te Minita. He pai ki ahau tēnei wāhanga ka tū mātou katoa i tēnei Whare Pāremata, ā, ki te kōrero i roto i te reo, ki te tautoko i tēnei pire, he rā whakahirahira tēnei, nō reira, tēnā tātou katoa.